Ta mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba syũngama saa 1 na nusu kamũndĩlĩ nĩ masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na ĩndĩ nĩ masaa maseo ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũmũnthĩ nĩ wa kana wa matukũ 5, mwai nĩ wa 8, mwakanĩ wa 2021. Ũla ũkũndetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. ODM yasya One Kenya Alliance nĩyo ĩna vata na Raila, we nde na vata nayo. William Ruto kũweta we na atei make mayĩveta kyamanĩ kya Jubilee. Kenya na Tanzania nĩsyũũthũkũma vamwe kũũkita corona, easya Mutahi Kagwe. Na komishena wa Makueni kũkany'a ene ilavu ala meũthũkũma masaa mavatane. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye, na ĩndĩ twendee na kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915. Tũma ũtũmani waku kwĩanana na maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelye, na ĩndĩ maũvoo aa o ĩngĩ no ũmakwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. O ĩngĩ tũatĩĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Na twĩambĩĩa nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ Mutahi Kagwe nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩkũkwatĩany'a na nthĩ ya Tanzania nzikayonĩ sya kũũkita ũwau wĩ mũisyo wa corona. O kavindanĩ kau nĩ kana Kagwe nĩwathuthya ene nthĩ maendee kũatĩĩa myamũlo ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa COVID-19. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Kwĩ ũmũnthĩ, minista wa ũiiti vaa Kenya Mutahi Kagwe nĩwakwatĩana na minista mũnyanyae wa nthĩ ya Tanzania Dorothy Gwajima kũneenanĩsya maũndũ ma ũkonany'a na ũwau wa corona katĩ wa nthĩ ii ilĩ. Minista ũũ Mutahi Kagwe nĩwakũlya Akenya kwĩsũvĩana na ũwau wa ĩkua yĩĩ ya corona, na ĩla yĩendee na ũnyaĩĩka kwa wingĩ, aimenda Akenya kwĩvetanga na maũmbano ma wingĩ o vamwe na ma kĩsiasa. It is very, very important for us to be honest with each other and continue to say that it is individual responsibility that will resolve this problem. It is not policing that is going to resolve the problem of infections. Transmissions come because you are next to another person. If you are on your own, if you stay on your own, if you work from home, as we have proposed, if you take the measures to protect yourself, you will not get infected. But if you go to a noisy pub, if you walk into a noisy pub where everybody is drunk and you start hugging each other, and you hug even a stranger that you have never seen, because of your circumstances in the head have changed you, then you can't, I mean, really, you will get infected. Essentially, if people are going to a political rally, the responsibility of what happens thereafter lies both with the politicians as well as those who attended the political rally. I can tell you for a fact that nobody is going to make me attend a political rally. Aineenea maũndũ ma ĩkua yĩĩ ya corona masukulunĩ, wasya kana kwĩna maũndũ ma kwongeleka kwa ĩkua yĩĩ masukulunĩ amwe vaa Kenya. Aielesya nĩmaseũvisye kĩkundi kĩ mwanya kya kũkunĩkĩla maũndũ ũndũ mailyĩ masukulunĩ, na meĩthĩwa mainengelelw'a livoti ĩĩ o mĩtũkĩ. We have seen a couple of increased infections in schools, but the evidence that we have so far is that in spite of that, we don't have a situation, a panicky situation where hospitalization and other measures that we observe and other variables that we observe are necessarily on the increase. So we are in constant communication. We have got a board that tells us on the hour what is happening in the entire school system. And of course, if we notice that anything is getting out of hand, then we have to take the necessary measures. Ĩngĩ nĩwamenda alimũ onthe na athũkũmi ma masukulu kũĩkĩĩthya kana nĩmoosa nzanzo ĩĩ ya ĩkua ya corona nĩ kenda kũĩkĩĩthya mainekĩa mũisyonĩ mathayũ ma amanyĩw'a. That the danger in schools is more to do with the teachers than to do with the students, because essentially what we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers. So hopefully the teachers will accept and agree that they all should be vaccinated. Workers in schools, workers in primary schools, secondary schools, and elsewhere should also be vaccinated. And they are frontline workers, and we have considered them as such. So, in terms of vaccination, there is no shortage of vaccination for teachers. Let me just make it clear. There is no shortage of vaccination for teachers and other school workers. Nake minista ũũ wa ũiiti wa nthĩ ya Tanzania, Dorothy Gwajima, nĩwaendeea kũmesũva Akenya na Atanzania kũendeea kwosa nzanzo ĩĩ ya ĩkua ya corona, kũĩkĩĩthya kana syĩko ii iinekinya va Kenya. Kwa sababu tuna afua ya chanjo sasa hivi, silaha hodari sana. Njoo pata chanjo yako, alafu ugonjwa ukikupata hautakuwa mkali, hautaenda kwenye vifo. Ukifa inatokea umekufa, kwa sababu hata wanaotibiwa kwa malaria wenye chanjo za TB na wenyewe nayo wanakufa, inategemea na profile ya afya yako. Lakini tiba asili zinaendelea kusynergy vita vya huyo mdudu kwa kuongeza vitamini hizo C tulizokunywa, kujifukiza. Angalia condition yako pale, Muhimbili walishatoa na maelekezo ni mtu gani wa condition zipi can do that. Kwa hiyo hatubomoi na hatukani tulichokifanya, tulianza nacho kama silaha ya awali, na sasa tuko kwenye silaha advanced. Ukienda vitani huruhusiwi kwenda na kisu na fimbo, hata kama una AK-47. Kazi inaendelea. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, va Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ndũkese kwasya kana corona ĩtiĩvo. Corona yĩvo, kũendeea na kwĩsũvĩa ũndũ vaĩlĩte na kũatĩĩa myamũlo ĩla ĩkĩtwe nĩ mũvĩa wa ũiiti. Twĩtiana na corona, tũkwate maũvoo meũkonia ũteti, vala mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwasya vai mũndũ waĩle ũmũkũlya we na aatĩĩi make nĩkĩ me nthĩnĩ wa kyama kya Jubilee na mataathamĩa kyamanĩ kya UDA, ayasya kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kwĩkala kyamanĩ kĩla ũkwenda. Ruto aineenea kavinda kala watongoesya, kana Ruto aneena kavinda kala watongoesya ũmbano wa ayumbe, maseneta na magavana ala mamũkwataa mbau, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ kwake Karen, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Aiweta walany'o wake wa bottom up nũkatetheesya nthĩ ya Kenya kũĩva mĩkovo ĩla yĩthĩĩtwe yĩnyamasya ene nthĩ. Na ĩndĩ mũandĩki witũ na mũsomi wa maũvoo Faith Mackenzie wa Mũtũnga na ĩlivoti. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũya nyũmbanĩ ya mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ruto nĩwakomana na atongoi ala me ngalĩkonĩ yake na ala meethĩwa na ũmbano kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na ĩtina maneena na aandĩki ma maũvoo. Ũmbano ũũ watwaĩw'a mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Ruto kwĩthĩwa anasiĩĩe kũtwaĩĩsya ndambũka yake kũthi nthĩ mũtũi ya Uganda. Atongoi asu maineena nĩmaweta kana yu nĩmakwatĩte ũtũo kyamanĩ kya UDA ĩtina wa atongoi ma ngwatanĩo ya NASA kũlikĩla kyama kya Jubilee, na vala maweta kana NASA nĩyalikĩle walany'o wa kwĩanĩsya Big Four agenda. In 2017, Jubilee was elected by an overwhelming majority on the platform of the Big Four agenda that was anchored on the success of the party's first term. Subsequently, a merger of the governing party and the opposition coalition was occasioned by the handshake that was presented ostensibly as a framework for peace and economic growth. Regrettably, the NASA coalition, its principals, and their Jubilee collaborators took the government hostage, hijacked its agenda, and, one, completely destroyed the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition. Two, emasculated parliament, undermined the rule of law, threatened the independence of the judiciary, and emboldened impunity. Three, sabotaged job creation, universal health coverage, food security and manufacturing, thus curtailing the entire Big Four plan. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Ruto nĩwaweta kana mo mena ũtanu nũndũ ngewa ya Hustler Nation na Bottom Up nĩkũewa nĩ vakuvĩ kĩla mũndũ vaa nthĩ ya Kenya. We are very proud and happy that finally the conversation in Kenya has changed. And today we are not discussing about constitutional change, we are discussing matters economy. That we are not engaged in an exercise of trying to create positions for leaders, that we are in the passionate engagement to see how we can create jobs for ordinary citizens. Ĩndĩ aumya ũkany'o kwa atongoi ala meũneenea walan'yo wa Bottom Up maitũmĩa ndeto mbai ila itaĩlĩte. We understand that our competitors have criticized matters to do with the economy and matters to do with our bottom-up model. We welcome all the criticism because it is an avenue for us to improve on our model. And while we are at it, they should equally explain to the country how their trickle-down economic model that has not worked for the last 50, 60 years is going to work this time round. Nake mũyũmbe wa Garissa Township Adan Duale, na ũla ĩngĩ ũnaĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, nĩwaweta kana mwene nthĩ wa kawaida nĩwendee na kũũmĩa na aumya wĩtano kwa silikalĩ ĩvingũange nthĩ nĩ kana kwaĩlya ũkwati. Currently, our country in the world is focused on the speedy mass vaccination of its population. We expect the Ministry of Health to, without any further delay, to roll out the vaccination of Kenyans with immediate effect, as earlier communicated by government and more so by His Excellency the President. Through mass vaccination, we can save lives and progressively reopen our community, our economy, the way it has been done in many other countries. Faith Mackenzie wa Mũtũnga, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩtiana nake Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tũkwatĩanie na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Daniela Mwongela, vala ũkũtũelesya kana mũyũmbe wa kaunti ya Masakũ Mũandu, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwakũlya atongoi methĩwe na mũtuo wa kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, ayasya nũkũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kũsukumĩĩa andũ aa makwate mbesa na kaadi. Kamene aneena kavinda kala wanengane ũtethyo wa syĩndũ kĩvathũkany'o syĩvo mbesa sya kwambĩĩsya viasala kuma kĩnandũnĩ kya NGAAF kwa andũ ala mekalaa na mamutha ma mwanya kuma Mwala, Katangi na Yatta. Ĩũlũ wa andũ 200 me mamutha me mwanya kuma Mwala, Kakũyũnĩ, Katangi na Yatta nĩmatethekaa na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo ilovia sya kwambĩĩsya viasala ungu wa kĩnandũ kya NGAAF kĩla kĩũngamĩwe nĩ ovisi wa ndongoi ya aka mbungenĩ Mũandu Kamene Kasembe. Kũtuma na masini ya pulana na kũtuma ngũa. Nĩngwĩkũkĩlya wĩa wakwa, na customer syũke kwa wingĩ na ndyĩkĩa material. Kwoou asimĩĩwa ala angĩ, mwaĩle ĩka ta mũasimĩĩwa Kamene Kasembe, kenda Ngai akamũathima. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala Kamene wakũlya atongoi na mĩvea ĩngĩ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa na mũtuo mũseo wa ũtetheesya andũ aa me mamutha me mwanya. Ndaelesye kana silikalĩ ya katĩ na ĩla kaũndĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa mĩvae ya amũika na ikundi syĩthĩĩtwe iteũthũkũma ũndũ vaĩlĩte ũkalĩkonĩ wa ũthĩnĩkĩa andũ aa me mamutha me mwanya. Nũndũ ĩtĩsĩ kwa county government, veo mbesa syĩthaa syĩkw'o sya alemavu. Na me vo na measya mainamba ũkwata ũtethyo vandũ vangĩ. Kwoou nĩ kũ urge county government, kethwa ve kĩndũ kya PWDs mwĩtha mwĩ nakyo, ekai kĩmavikie, na mũno mũno ĩvinda ta yĩĩ, nũndũ kwĩ na mathĩna maingĩ. Kĩla kĩngĩ kũneena kwĩsĩla kwa national government, nĩtwĩsĩ nesa kwĩ card, kwĩ registration sya card sya PWDs. Na ĩla ĩtembeie, ona mbiũnĩ ĩyo, mena kĩĩo kingĩ kya nĩmasiiwe, mathimiwe ndakĩtalĩ, na mayaĩsa ũkwata card. Na ala makwatie card, nĩtwĩsĩ nĩ right yoo wĩthĩe ve o kĩndũ meũnengwa kwĩsĩla kwa national government, na aingĩ mayaĩsa ambĩĩa ũkwata anything, any support kuma the government. Kwoou mũvea ũũ nĩtaĩle ũsisya na ĩtaĩle ũnenga strength ũũ wa PWDs, nũndũ they are deserving and they need to get the support that is required of them. Nĩ right yoo. Na nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ndeto isu nĩsyatw'ĩkĩthw'a meko, Kamene nĩwaelesya kana nũkũthakya mũtalatala mbungenĩ nĩ kana kũneenea ũsũngĩo wa thĩna ũsu. Na oou wĩ vo, no ũseo tĩkaatĩĩa, na nĩngũatĩĩa kwĩsĩla kwa mbunge, nũndũ vau vo vangĩ ithyĩ ta aheshimiwa tĩnengetwe mwanya nĩ kenda tĩmete tĩmakũlye makũlyo. Why program ii either syĩsongete kavola kana siilye ta syaũngamie, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa nthĩnĩ ya budget nĩtũvĩtĩkĩthasya mbesa ii sya ũkomatethya, sya ũtethya ala akũũ na sya ũtethya kyaũ alemavu. Tĩmanye nĩkĩ mũradi kana ĩ process ĩsongaa kavola wĩanũ. Yu milioni 2 nivathĩtwe ungu wa kĩnando kĩu, vala syĩkwĩthĩwa sinyaĩĩkĩw'a andũ aa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Our dear mother, lead us forevermore. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma ĩsangĩonĩ ya kũkomanĩa ene nthĩ katĩkatĩ wa soko wa Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩkũany'a ngeana kuma kaũntĩ namba 16 ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ namba 17. Komishona wa kaũntĩ ya Makueni Mohamed Maalim nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ilavu 39 kũya Wote na ila syũtwaĩĩsya ũtandĩthya masaani ala matetĩkĩlĩtwe nĩ silikalĩ. Maalim easya kĩĩ nĩkĩtumĩte ũwau wa corona ũendeea na kwĩkinyĩĩa mũno. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, na ĩlivoti. Nĩ operation ĩla ĩnambĩĩiw'e kyumwa kĩĩ kuma ovisinĩ wa County Commissioner, operation ya kũĩkĩĩthya kana ene mbaa ila syĩ vaa Makueni itekũatĩĩa mĩao ya kũthũkũma, kana kũĩkĩĩthya athooa na anywi ma mbũkĩ ala matekũatĩĩa mĩao ya kwĩsũvĩa na ĩkua ya corona nĩmakwatwa na mbaa isu kũvingwa. Oyu kaunti ya Makueni yĩthĩtwe na ũtalo wĩna wia wa awau ala mena ĩkua yĩĩ ya corona. Sivitalĩ mũnene wa Makueni General Hospital naw'o ũikaya wongeleku mũnene wa awau me ĩkua yĩĩ, ũnyaĩĩku wa kalinyũ kaa oyu wĩsilĩlw'a kwĩtha ũinyaĩĩkw'a kwĩsĩla mbaa ii, ila imwe ikwete kũvĩtũkya masaa ma ũthũkũmi, na ingĩ kũwetwa ta syũvingĩa anywi ma mbũkĩ nthĩnĩ wa mbaa ii na kũendeea kũkunda nzovi nginya masaa matemetĩkĩlye. Zile baadhi ya mabaa, and I have the right to mention them kwa sababu tuna overwhelming evidence, tuna thibitisho, tuna ushahidi ya kuwa hawa wameenda kinyume na utaratibu. Leo mpaka siku ile utaratibu tena ingine tutaambiwa na Wizara ya Afya, we will be doing monitoring on daily basis. And if we come across wewe bado uko wazi baada ya saa 1 umefungua, basi baadhi ya hizo katika nine sub-counties ama zile kaunti ndogo zetu tisa, Makueni, zile tumesema na thibitisho imetupatia na tumeshuhudia kama County Security Intelligence Committee. Moja ni Bella Rosa ambayo iko Itangini, kuna Loko. Imwe sya mbaa ii syĩ vaa Wote nĩ vamwe na Loko na Bella Rosa, ũendete na Ĩtanginĩ, Club 17, na mbaa sya Ganza ila syĩ na mbonge inya. Mbaa sya Silver Lodge na KK kuma Kibwezi syĩimulĩkwa. Emali, kĩlavu kya Supermambo na Modern syĩketwe ũsyaĩĩw'a mũno, Mina Love ya Mũtito wa Ndei, kwa mbaĩ kũya Mũkaa o vamwe na Cool Breeze, Country Lodge ya Mbooni, Saska ya Makĩndũ na 26 Park ya Kathonzweni nĩ imwe wa mbaa 39 ila County Commissioner waasya ta me metho nasyo. Mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtu wĩvo ũtukũ wĩoo, OCPD Timothy Maina wa vaa Wote o vamwe na ũla nĩwe Acting County Commissioner Bernard maithyũũka vaa Wote kũsisya mbaa isu na vala ene mbaa manaĩ akye mĩtwe nĩkwĩtha maneethĩie imwe sya mbaa syĩ nthei, na vala ACC ũnanengie anywi ma mbũkĩ ũkany'o wa kwĩkala mataanĩsye ĩla meũnyw'a na kwĩnũka tene kwĩanana na mĩao ya kwĩsiĩĩa na ĩkua yĩĩ ya corona. Tumepata tu kama baa mbili kati ya ile karibu 300 na ambaye tuko naye katika hii sub county, na tumeweza kuwachukulia hatua, lakini wananchi wametii, wametii. Saa hizi wengi huwezi pata kwa mabaa, wameenda, ikifika saa 1 kamili wameenda manyumbani, na langu ni kuwahimiza tu. Unajua huku kwa mabaa ndo hii ugonjwa inasambazwa sana. Watu wanaenda huko, mnaenda mnalewa, mnajisahau, mnaanza kusalimiana hapo, mnaanza kukaribiana. We have intensified the patrols in our area of jurisdiction because we want to every person to observe the containment measures. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mwana wa Mũtũnga nĩwe ũkũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee vaa vilinginĩ wa maũvoo, na ĩndĩ maũvoo me nathela nĩ nzyokethĩtye na maũvoo mbeange, na ĩndĩ kana mbosoma ũtũmani ũmwe, nũndũ nĩona andũ aingĩ mendee na kũneena. Naku atũneenanie kwĩsĩla 23915 na namba ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ vai ndĩvi 23915, na ĩndĩ mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ũno easya, ũla wembe wa matoonĩ mũneeni Kilonzo mwene Tuwembe, asya silikalĩ ĩtwae nzanzo masukulunĩ kwa kũĩkĩĩthya kana alimũ na amanyĩw'a nĩ asũvĩĩku. Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩ nzyokethetye na maũvoo mbeange. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o, tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩnũndetheesye nũndũ nengĩ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Na ũũ nĩw'o Yeova Ngai ũnũkwasya, kũikethĩwa na kũumwa ĩngĩ kwa Akamba. Kwatĩanĩa nake Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩla wakyumwa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko, aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Saa 1 na ndatĩka 56, nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nendee na kũũmanyĩthya. Kyama kya ODM nĩkyathekeea wendekethyo wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya One Kenya Alliance, OKA, wa kũmũthokya ngwatanĩonĩ ĩsu Raila Odinga na kũmũkwata mbau ũmwe wa ndongoi sya ngwatanĩo ĩsu kũkitya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu twendete, o tondũ Benjamin Mwaka ũkũelesya nĩ kana mũyumbe wa Westlands na ũla ũnyuvĩtwe na kyama kya ODM, Bwana Tim Wanyonyi, nĩwasya kana OKA nĩyo ĩkũmwenda Raila, ĩndĩ ti Raila ũkwenda OKA. Namo ayumbe ma Wiper Charles Ngũna na Makali Molu nĩmathingĩlĩĩla kana OKA na ĩla yetete vamwe syama sya Wiper, ANC, Ford Kenya na KANU nĩ ndũmu. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa syama nene ngwatanĩonĩ mbya ya One Kenya Alliance kũandĩkĩa mũandĩkĩthya wa syama Mwandu Ann Nderitu kũkũny'a ĩtambya yoo ya kũkola vyũ ndũũ ya NASA, makũlyo kauta kũkũny'a ũnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ mbya ya OKA no maendee kwĩyumĩlya. Ũtũmani wa OKA kwa mũnyanya woo wa ĩvinda ĩasa, mũtongoi wa ODM Raila Odinga, wĩthĩĩtwe no akwatane ĩngĩ namo, ĩndĩ ate na mawendekethyo ma kũtongoesya ngwatanĩo ĩĩ. Ũndũ ũla yu kwĩanana na mũyumbe wa Westlands vaa mũsyĩ Nairobi, Tim Wanyonyi, na ũla nĩ mũyumbe wa kyama kya ODM, ũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ ya OKA tiyo yaĩle kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee yĩimantha ũndũ ĩkũkwatĩanĩa ĩngĩ na Raila Odinga. Raila nĩ mũndũ twĩthĩĩtwe mũkwata kwa ĩvinda ĩasa. Ĩla ĩkũmini, nĩtwĩthĩĩtwe twĩ mũsupport kwa maũndũ make ala ũvangĩte kwĩka. Ĩmini, mawoni make ma kũtongoesya nthĩ na maitũ, nĩtũkwatĩanĩsye, nĩtwĩthĩĩtwe twĩ deputy wake kwa myaka mbingĩ. Na kĩla kĩnaumĩlile nĩ, kĩla kĩnatumisye twambĩĩsya alliance nĩ kwĩthĩwa twasya yu, ithyĩ ta Wiper, nĩtũũngama na Raila myaka 10. Twĩ ĩtina wake, twĩmũkũnĩa kura, na kwĩthĩa ndanasinda. Kwoou nĩw'o tũnaisye kala natũtuma tũsũvĩa alliance twasya yu, ĩvinda yĩĩ nĩmũvingũĩe myango, lakini twenda wetha nũkũka okese akethĩa nĩ one among equals. Kwoou kũng'eanwa kaesi nĩ ũyũlangũ, twenda oke one among equals. Who is likely to give a bigger challenge to power? Is it One Kenya Alliance or is it ODM? I can tell you for free that at the current situation in Kenya, political dynamics, no single political party can go it alone and form a government. They'll have to look for partners. And these partners could be anybody. Could be anybody. We can work with Jubilee, we can work with any other like-minded partners. Ũkũlyo mũnene wĩthĩĩtwe nũla ũkokĩlya kĩvevelo na ngwatanĩo ĩĩ mbya. O ĩngĩ, ve o na makũlyo kauta kũkonya mwanya wa kyama kya KANU nthĩnĩ wa OKA. Na yu amwe ma ayumbe ma kyama kya Wiper meweta mĩtalatala ĩla yaĩlĩte no yĩendee kũvangĩthw'a no kana kũete nesa KANU nthĩnĩ wa OKA. Tũkekala nzĩ andũ asu onthe, vai mũndũ ũtatw'ĩka president wa nzĩ yitũ ya Kenya based on character syoo na ũndũ mathũkũmie ĩla maĩ serikalĩnĩ. If you look at andũ amwe ta Kalonzo wa Musyoka, ona me associated na corruption, Kalonzo wa Musyoka mena Kibaki me remain ta the best leadership nzĩ ĩno yitũ ya Kenya yethĩliwe nayo. Kau nĩtũsisya kĩla context ũndũ maũndũ matonya ĩka. Vai ũndũ KANU yamba kuma Jubilee yũke One Alliance, vate kĩndũ kĩtawa One Alliance kĩmĩao. Ĩla tũnaisye nĩtwauma NASA, ĩndĩ tũnavingũie mũamo wa kũthi kũseũvya One Kenya Alliance kĩmwĩao. Wĩthĩe wa ivaa ũka register political parties, nũkitya coalition ĩtawa One Kenya kyaũ? Alliance. Ĩĩ nĩ ĩseũvwa tũtambĩte kuma NASA nũndũ tũne members ma NASA. Na mwĩao wasya, vai kyama kyamba kwĩthĩa katika alliance ilĩ kana coalition ilĩ. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, nĩkwatya kĩla kĩvo no andũ mena excitement ya mana. Nũndũ nĩtũseũvisye One Kenya Alliance. Na nĩtũivaa kwa registrar yandĩkĩthw'e nesa, wĩthĩe mĩao nĩyekala nesa. Na ũkwĩthĩa nĩyaweta, ĩla mũndũ ũkwenda kũjoin alliance ĩsu, akajoin, akeka ata, ĩmwe, ilĩ, itatũ. Ĩndĩ kwĩanana na ODM, nĩ kana kũkw'a kwa NASA ti w'o mwĩso wa ngwatanĩo na syama ila ingĩ, na ũvoo wa mawĩw'ano NASAnĩ wathelile tene mwakanĩ wa 2017. Once you have elected a president, our constitution allows that he can serve two consecutive terms. He can serve two terms. And if at that point NASA won election and Raila Odinga became the president, he will have served the first term and he will have served another term. So the only time that somebody will be eligible to run for that position will be 2027. That is when Raila Odinga will have finished his two terms. Then among them, somebody else can now come up and say, now we choose a new leader now to take the coalition forward or for another formation. O na ũu wĩ o vo, ve na thĩna nthĩnĩ wa OKA. Ngusanĩsyo sya ũtongoi nthĩnĩ wa kyama kya Ford Kenya nĩsiũtelemya kũvalũkya ũthũkũmi wa ngwatanĩo ĩĩ imbya. Ndongoi imwe sya Ford Kenya na ila syĩthĩĩtwe iyĩvĩta nĩsyo itongoesye kyama kĩĩ ũmũnthĩ nĩsyeevathũlana na ũneeni wa Moses Wetangula wa Ford Kenya wa kũthamĩĩa OKA. Siiweta ũsu ta ũtw'ĩo na ũneeni wake e weka, ĩndĩ tiw'o wa kyama. Vile tulisema, yale anafanya yote, anayafanya kama mtu binafsi. Hafanyi kama chama cha Ford Kenya. Kwa sababu hakuna organ ya chama imempatia hiyo idhini. Hakuna. Ila alisema General Council haikuwa General Council. Wale walihudhuria hiyo mkutano hawakuwa members wa General Council. So hiyo haina maana. Lakini sisi tukishajipanga, pia tuta reach out kwa wale wengine. Lakini yale yenye yeye anafanya, anafanya kama mtu binafsi. O na kũtw'ĩka mĩtalatala ya kũĩmĩa ngwatanĩo ĩĩ imbya ya One Kenya Alliance kĩ-mĩao no yĩendee, ndongoi ii sya OKA syĩthĩwa isyaĩĩw'e mũno kũmanya nũũ ũla syĩkwĩthĩwa sikwatana nake, nĩkwĩthĩwa ti ĩvinda yĩmwe ũkĩ wa kũkwatĩanĩa ĩngĩ na mũtongoi wa ODM Raila Odinga wĩthĩĩtwe ũyĩyumĩlya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma kĩtambaasye tũthee Masakũ, vala vatialĩtye myei 12 nthĩ ya Kenya ĩtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene. Ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya atongoi ala maendee na kũkũna ũteti kwa oyu mambe ũvosya nyaayĩ na kũthũkũma ene nthĩ. O tondũ Daniela Mwongela ũkũelesya nĩ kana ene nthĩ aa nĩmavikĩa na kwenda atongoi mathĩnĩkĩe mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ kumana na ũkũno wa ũwau, kana kumana na ũkũno ũla wetetwe nĩ ũwau wa corona. Ĩtina wa ateti aingĩ ala meũmelelya mata ivĩla kĩvathũkany'o kwambĩĩsya ũthayatũ na kũlika siasanĩ sya tene, yu ene nthĩ mũno mũno atandĩthya nĩmakũlya atongoi ala methongete siasanĩ isu sya tene kauntinĩ ĩno ya Masakũ mavosye maaũ na ũthũkũma mwene nthĩ meteele ĩvinda yĩla yaĩlĩte ya ũlika ndevenĩ. Ya ũsemba kũũ na kũũ mũimantha andũ ma siasa, ti ĩvinda ya kũmbany'a andũ maũmbano maingĩ. Ĩla kolona yambĩĩe kwambata ĩũlũ, twambe ũthũkũma mwene nthĩ, na ĩvinda ya siasa yavika, ĩvinda ya siasa yavika nĩmũkakũna siasa, na mũkoka kũla tũĩ na tĩkamwĩtĩkĩla. Lakini ĩvindanĩ yĩĩ, twambe kũthũkũma mwene nthĩ, nĩ kana mwene nthĩ ew'e nake atetheka. Ĩvinda yĩla yaĩlu ya siasa, mathũkũme mwene nthĩ na mayeteela mbunge yavunzw'a, moke vaa matũtavye kĩla meenda kũla tũĩ na kĩla meũtwĩka. Wa kĩ-maisha nũndũ anasiasa aa maitũ, atongoi aa maitũ makwatisye ngewa ya siasa, na ĩw'o twĩ na thĩna, kwĩ na corona, nĩtwaekie ũthũkũma ũndũ vaĩle. O kĩthemba atumĩa aa twĩ nao vaa maweta masya, loni nĩmakasĩte mũno, itũkasĩte mũno. Kwoou, nĩmaĩle ũtũelewa ĩla kwooma. Ũu wĩũka ĩtina wa ateti aingĩ kwĩthĩwa maendee na ũkungĩa ene nthĩ mbũmbanonĩ sya kĩmbithĩ na kũkũna siasa. Tuangalie maendeleo, sababu Kenya, uchumi wa Kenya umezorota. Kwa hivyo tunataka mujaribu muinue uchumi wa Kenya, kwa sababu Kenya iko chini ya umasikini. Kenya ina umasikini mwingi zaidi. O ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmakũlya atongoi ma silikalĩ ya katĩ kũlilikana mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ ĩvinda yĩĩ kwĩ ũwau wa corona, maithingĩlĩla kana kĩla kya vata nĩ kũthũkũma mwene nthĩ na kwaĩlya mwĩkalĩle na ũkwati. Nĩngũkũlya wanasiasa mambe ũtũthũkũma, nũndũ nĩ ĩvinda yitũ ya ũtũthũkũma, ti ĩvinda ya siasa. Ĩvinda ya siasa no yũkĩte, makũna o siasa syoo. Tũmatũnge kana o tũmavetange. Ũneeni ũũ ũendanĩtye na ũneeni wa mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, ũla ũnakũlilye atongoi kwamba ũthũkũmĩthya mbesa ila inavĩtũkĩthĩw'e mbanjetinĩ mbee wa kwamba ũlika siasanĩ, mayasya kya vata nĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũla wasakũanie. Warning those people ambao wamechaguliwa na kazi yao ni kusema, "Patieni, patieni, patieni huyu." Aiwane waka trip kamwe thethia anewe kĩvĩla. We want to tell them, hata sisi tunataka hiyo kiti na bado tunafanya kazi. Time is coming ambao tutakuja tuseme nao, "Mũsemba weka ona hata wewe chao." Nĩw'o kĩla ũndũ na ĩvinda yaw'o, lakini keyene ke mũathi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Kĩla ũndũ na ĩvinda yaw'o. Nĩ Daniela Mwongela na twĩtiana na isu twone maũvoo angĩ, na nĩ maũvoo ma kyeva. Kwa ĩlungu ya syumwa ilĩ, andũ 14 nĩmatiĩtwe nĩ thayũ mũsyĩnĩ wa Thika, kauntinĩ ya Kiambu, kumana na ũwau wa COVID-19. Kwĩanana na ovisa wa ũiiti sub-kauntinĩ ya Thika Town, Patrick Mburu, nĩ kana mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nĩwambĩĩisye ĩseso ya kũvuva ndawa ya kũaa tũlinyũ tũla tũtonya kũete corona isionĩ kĩvathũkany'o ta masivitalĩ, myũnyĩ ya bodaboda, iwanza sya ngalĩ, maoteli, makanisa na ngalĩ sya ũkua wa ene nthĩ. Kuna mzee mmoja anaitwa wa Mapanga, yeye ni mtu wa kuuza hapa hii soko ya Mukiriti. Alikuwa anauza mali zake pale chini na aliaga juu ya hii ugonjwa. Na kuna wengine wako hospitali wamelazwa. Kuna mama mwingine pia wa hapo, hata yeye ako hospitali. Kuna kijana mwingine hapo garage ameaga. Kwa hivyo twaomba hata nyinyi watu wa kupiga dawa, msiwe ati mkipiga leo hamtarudi tena, muwe mkikuja mara kadhaa, ndio hata sisi tuone mnatujali, hata tuone serikali inatujali. Na naomba watu, hata sisi wenyewe tukae tukifanya vile tunaambiwa. Hufanyi hii juu ya serikali, unafanya juu ya wewe mwenyewe. Tujiondoe kwa hii madhara ya ugonjwa, na tunajua Mungu atatusaidia na atatuonekania. Hii ugonjwa ya corona, vile tunaweza kuisimamisha, ni kila mtu ajikinge mwenyewe na akinge mwingine. Ukikutwa na customer, wewe mwenyewe unajikinga, unachukua mask unavaa, unaongea na customer na unamwambia aoge mikono kama umeweka maji kwako na sabuni. Hata akikuachia pesa, ukichukua hizo pesa, unaoga mkono, ndio sasa unaendelea na kupiga sanitizer. Kila mtu anunuange yake, aweke kwa mfuko yake. Hii ugonjwa ya corona, vile tunaweza kuisimamisha, ni kila mtu ajikinge mwenyewe na akinge mwingine. Ukikutwa na customer, wewe mwenyewe unajikinga, unachukua mask unavaa, unaongea na customer na unamwambia aoge mikono kama umeweka maji kwako na sabuni. Hata akikuachia pesa, ukichukua hizo pesa, unaoga mkono, ndio sasa unaendelea na kupiga sanitizer. Kila mtu anunuange yake, aweke kwa mfuko yake. Nzũvĩe, ngũsũvĩe. Twĩtiana na isu nĩ kana ene nthĩ kĩsionĩ kya Katiethoka kĩlĩonĩ ũmbunge kya Kitui kya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmekaĩla silikalĩ ya katĩ kũthĩnĩkĩa lelũ wa kuma Kalundu kwĩsĩla Katiethoka kũthi nginya Mũtune kwa kĩla maweta lelũ ũũ ta mũthũku mũno na ta watiĩlwe katĩ ũte mũthelu, ũndũ ũla ũtambaĩkĩtye ũkui na ũtandĩthya kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo nũvikie vo ayonea ũndũ lelũ ũsu ũilyĩ na aneenany'a na ene nthĩ. Lelũ na ũla wĩ ungu wa KURA kana Kenya Urban Road Authority, yu ekali ma kĩsio kĩĩ memwenda mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kitui kya Katĩ Makali Molu asukumĩe mũvĩa ũũ no kana kwaĩlya ũkui, ũtandĩthya na kũolanga mbanga ila syĩkathĩĩte mũno lelũnĩ ũũ. Nĩ Jeremia Kyalo Kĩmanzi, numĩte vande sya Kauma vandũ vetawa Kyeni, na nĩ mwĩkali wa vaa Kalundu, nzovasya motorbike vaa Singino. Twĩthĩĩtwe o tũkyona o lelũ wĩ vano Singino kwambata ũu na Kaveta. kwambatĩa na Katiethoka, wambĩĩisye kwĩnzwa na tũnavikie vandũ twoona ũlelũ wekala ta wongama. Kĩvoo kyonanĩtye nĩ lami ũle kwĩkĩwa, lakini nĩ mũthanga tũkwona watũlilwe vu, na makĩĩa o kũu ũtee, no lelũ nĩwaamĩtw'e mũno, lakini makundalya ĩngĩ. Masyĩtwa makwa nĩ Kelvin Mũtũnga. Na nĩtũnoetw'e nĩ kwĩkala vaa tũkũlũkĩlwa nĩ kĩtoo. Nda mũtwĩkĩe lami, na mũtũseũvĩsye talĩ wĩthĩle nĩ mũseo mweka ũtinda vaa, mũtũseũvĩsye talĩ na mũitũtia talĩ ũndũ ũla mwatũtie ĩngĩ. Lelũ wavanĩwe kũthela kwĩ mweinĩ wa thanthatũ, ĩndĩ wongama kwa itumi itakũeleeka. Ekali aa meweta lelũ ũũ ta ũũngamĩtye maendeeo maingĩ isionĩ sya Katiethoka kũthi Mũtunĩ. Twĩthĩĩtwe tũiseng'a mũno nũndũ wa lelũ ũũ wa Katiethoka. Nĩwambĩĩisw'e na ũyaaĩsa kũthela mpaka now. Na actually twasisya kĩvwaũ ũndũ kĩneenete, lelũ wa Katiethoka waĩlĩte ũthela mwei wa thanthatũ, na mpaka now tũyaaĩsa kwona wĩthela. Na nyie ta mũtwai wa bodaboda, nĩ twĩthĩĩtwe twĩ na challenge nene mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee, ĩla ũtwaĩte boda kana kivikivi yaku, kĩndũ kya mbee nĩ lelũ ũsu wĩ na kĩtoo kingĩ vyũ, na nĩtwatavĩtw'e kana ũkeekĩwa lami, na mpaka now tũyaaĩsa kwona ũkwĩkĩwa lami, na tũyaaĩsa kwona wĩthela. Kwoou nĩngũseng'a atongoi maitũ ma Kitui Central, Bwana Makali Mulu na ngavana witũ Charity Kaluki Ngilu, nĩngũkũlya kwa ndaĩa syenyu syonthe, ethĩa nĩvatonyeka, kethĩa nĩ mũradi wambĩĩsw'a ta wa lelũ, wahakikishwe nĩwathela. Ekali aa meenda atongoi kwĩthĩa mayanĩsya mawatho moo kũla kwĩ mwene nthĩ. Ethĩwa mĩlati nĩyakwama, ve kĩtumi kya mũtongoi kũka na kũmaelesya ene nthĩ no kana kwĩthĩa maimanya itumi sya mĩlati kũũngama. Wĩthĩĩtwe wĩ cause now and then accident. Nũndũ kĩndũ kya mbee, vethĩĩtwe vekimangĩwa andũ ovyo ovyo nĩ ngalĩ. Na accident ila syĩkĩkĩte lelũnĩ ũsu wa kuma Kalundu mpaka Elim, ũkwosa roundabout vaya, syĩthĩĩtwe syĩ sya ũsengy'o mũno, nũndũ twĩthĩĩtwe tũkũsya andũ maitũ. Yu lelũ wa kuma Signal Katiethoka mũvaka Mũtunĩ nĩ ĩmwe katĩ ka mĩlati ĩla yambĩlĩlwe nĩ silikalĩ ya katĩ na yakwama vate kĩtumi kĩkũeleeka, kĩndũ kĩla kyetete makũlyo maingĩ kũla kwĩ ene nthĩ. Memwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui kya Katĩ Makali Mulu kwĩyumĩlya kũmelesya nĩkĩ valavala ũũ ũtathela mwei wa thanthatũ o tondũ wavanĩwe. Ngĩripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Signal kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kitui kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maseũvĩsw'e lelũ na ĩndĩ mekane na ũteta, nũndũ measya kana talĩ ũsu ti mũseũvye. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya ndũkathi vaasa, nũndũ nĩnzyokethetye kavinda kate kaasa na maũvoo mbeange. Endeea kwĩkala vaa Mũtongoi TV vilinginĩ wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Na ĩndĩ nĩ saa 2:15 sya wĩoo. Tũisonga na mbee nĩ kana ũng'ei wa ng'ombe kĩsionĩ kya Koma kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ no ũendee kwingĩva na ene nthĩ nĩmaendee kumanĩa ũng'ei ũũ. Ndongoi ya mũika kuma Matũngũlũ Philip Mũnyao ayumanĩa syĩko ii nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei kũthengeesya kĩsese kya volisi kĩsionĩ kĩĩ na kũseseea mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Nene ũtũinĩ wa Kyakatũlũ Philip Mũnyao, na ũla nĩ ndongoi ya mũika vaa Matũngũlũ, nĩumanĩa syĩko sya ũng'ei wa ng'ombe ũla ũendee na ũtwaĩwa isionĩ imwe sya Matũngũlũ, o vala ene nthĩ isionĩ sya Koma methĩĩtwe mayasya ng'ombe syoo mĩthenya mingĩ. Koma ve ũng'ei wambĩĩie the other day, ũng'ei wa indo. Ĩnaiwe wa kyumwa vanoviwe indo ng'ombe kenda. Neelevoywe ng'ombe ta ilĩ mbaitũ. Na newe kĩndũ kĩ andũ amaikeinga yu, ima improvise a new tactic, device ya kũlĩsasya ng'ombe ngalĩnĩ. Kĩla ngwenda ũkũlya provincial administration kwa ndaĩa, under the Ministry of Interior, twenda vaya Koma vethĩwe na police post. Ng'ombe inaũthiwe, na inaũthiwe kĩsio kya Mwatatĩ kwa kĩveti kĩtawa Lea Nzĩle, na tũyĩsĩ va inaendie, na kwa oyu kĩveti kĩna thĩna mwingĩ, na nĩkĩnawaie nũndũ wa kũthĩwa nĩ ng'ombe, ĩtina wa kũĩthya na kũsũvĩa ĩvinda yĩasa. Aikũlya mũvĩa wa ũsesei o vamwe na silikalĩ kũĩkĩĩthya kana malĩ ya mwene nthĩ nĩyasũvĩĩka, ndongoi ĩĩ nĩyendekethya kwakwa kwa kĩsese kya volisi kĩsionĩ kĩĩ nongi kũolanga syĩko sya ũng'ei ila syĩendee na ũtwaĩĩw'a vo. Tũyenda ũketha ũvanda na tũyema ũketha, kana ti w'o? Tũyenda ũng'ei, twenda ũng'ei ũthele vyũ vaa Matũngũlũ. Kũu vaya Koma tũkũlya twĩkĩwe police post haraka iwezekanavyo, ndio watu mali yao ikapate kutunzwa. Ti sawa sawa? Itwĩkwenda police patrol kuma vau Koma nginya Joska, na nginya vaya masokani. Are we together? Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa kana tũyaĩle kũvanda na tũyema ũketha. Kwĩthĩwa syana syĩendee na ũlika masukulu ĩtina wa mĩtiani mĩnene, namo asyai nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya kana syana ila inekie mĩtiani nĩsyalika masukulunĩ aya nĩ kana kũkĩlangya kĩsomo. Ta ila syana iũlika form one mbaitũ, Uhuru nũsapota akasya vai kana ona kamwe kaĩle kũsiĩĩwa kũlika form one. Twĩĩw'a mbaitũ? Twenda ila syana syĩke KCPE syonthe ilike sukulu. Kana ti w'o mbaitũ? Nĩ kana twĩthĩwe na Matũngũlũ ya syana nzomu, nĩ kana tũũkita nokya na maisha ma nthĩ. Kuma ũtũinĩ wa Kyakatũlũ, vaa Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tuma kũla kwĩ Boni Mũtĩsya, tũtheee kũya Kitui kwake Onesmus Kyalo, vala ũkũtũelesya kana atandĩthya mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmamwenda Ngavana Charity Ngilu kũthũima ũthũkũmi wa asikalĩ ma kanzũ mũsyĩnĩ wa Kitui. Atandĩthya aa meweta kana ta malasimĩthasw'a kũtũma mbesa nthĩnĩ wa simũ sya asikalĩ asu ma kanzũ vate lisiti. Atandĩthya meneenaa kĩsese kĩĩ nĩmatũla mũtĩ ũthũkũmi wa asikalĩ ma kanzũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na ĩmewete ta mena nzika na risiti ila methĩĩtwe mainewa maĩva koti. Maikũlya ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Mwandu Charity Kaluka Ngilu kũlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana mena vinyĩwa mũno ĩla mekwĩva koti. Na vaa nĩtũũthĩnw'a mũno na asikalĩ aa ma kanzũ. Masisye wĩthĩe mekwosa mũno kĩla kĩtaanĩe, nũndũ ona syĩngĩ moka masimũ mekwĩa ũtũme simũnĩ amaĩ na lisiti. Kwoou ngavana tũsisye wĩthĩe andũ asu masisw'a lisiti ila motũtw'ĩla wĩthĩe syaw'o. Nye nĩngwona kaunti ya Kitui ĩtũtwaĩte naĩ nũndũ nĩtũkwenda vandũ va twakĩwe shade wĩthĩe tũithyonthe no tũyũvye nĩ sua. Nũndũ oyu ona watũsisya oyu twĩ suanĩ. Kwoou kaunti ya Kitui ĩtũsisye mũno kwa kũtwakĩa shade. Transport yo, transport nĩ nzũku nũndũ mauta mo me ĩũlũ. Ti kwenda kwitũ wĩthĩle mauta me ĩũlũ, lakini serikali ĩsye mauta wĩthĩe nĩmwatwalangĩla o ũbei o kidogo, wĩthĩe nĩtwakwata o kĩndũ. No twĩna family na twĩna andũ tũkwĩthya. O na ũu wĩ o vo, atũi ma tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmawetete maseleawa mũno nĩ osany'a ma koti kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kitui na ala mena kĩanda kya kũvingũĩa ngalĩ ĩkumaalũka kĩwanzanĩ kĩu, na yu menda thĩna ũno ũthĩnĩkĩwe mĩtũkĩ. Kĩngĩ nĩ asikalĩ ma kanzũ vaa Kitui, vaa nini, bus park. Mena ĩvinda yũmũ mũno nũndũ wĩkilya ũkuĩte customer, no ũkuĩte mũno kwĩthĩwa mekwenda kũtheesya kanda. Kwoou ngavana ũsisye andũ asu wĩthĩle nĩmeka atĩ, nĩmatũkalaa tondũ naitũ tũmakalatĩte. Kĩla kĩngĩ ngũlya o vaa kĩwanzanĩ, tavia ĩsu ndyaĩsa ũthela ya ĩkanda vaya. Twalika vu stage wĩsaa kwĩthĩa kũkĩlĩlw'a ĩkanda nĩ thĩna, ndũkĩlĩlw'a no ũmanzie kamwanya kaku ũkese. Kwoou nenda ũkũlya andũ ma kanzũ vaa kĩwanza, wĩse kwĩthĩa nĩmomanya mũndũ wa bodaboda nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ wa ngalĩ, nũndũ ona ithyonthe nĩtwĩvaa koti. Kĩla kĩngĩ ngũlya andũ ma ngalĩ tũnenganei ndaĩa nũndũ bodaboda kĩla mũndũ aendee kwĩthĩwa e katika viasala. Atandĩthya meimwenda ngavana wa Kitui Charity Ngilu kũvingũa syoo ila syĩ Kaluu no kana syambĩĩe na kũtũmĩka, maiweta ta manyamaĩte kwa ĩvinda ĩasa, o ũndũ ũmwe na kũthesya soko ũsu wa Kalundu ũla wĩvw'ĩlĩtwe nĩ kĩko kingĩ. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na twĩlika vilingi ndũnyũ nĩ kana kuma silikalĩ sya mĩtiũũko syoka vaa Kenya mwakanĩ wa 2013, ũtandĩthya mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni nĩwĩthĩĩtwe wambatĩte mũno kumana na ĩtambya ya atandĩthya ma kĩ-ene kwĩkĩa viasala kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũsu. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nũneenanisye na amwe ma atandĩthya, vala amwe moo mathuthisye ala makwenda kwĩkĩa viasala mũsyĩnĩ ũsu meke ũu mateũkĩa. We nĩwĩsĩ kana katiba ka 2010 kambĩĩa ũthũkũmaa na kwĩtha kwaetiwe silikalĩ sya mĩtiũũko nĩ kĩndũ mbika ya vau kyendee na kũvingũa myanya ya kĩla tũkĩtaa investment? Imwe wa syĩndũ ila siũtuma taoni sya Makueni yĩvo taoni ya Wote na ya Kibwezi na ila ingĩ nĩ kwĩtha ve anaviasala kana investors na ala mena ũtonyi wa kũtũmĩa imanza nene sya mbesa na kwĩkĩa mĩradi mĩnene ya viasala. Vaa Wote, James Mbalũka nĩ ũmwe wa ala tũmeta investors na ũla ũvanĩĩe kwaka mwako wa ngolova na ĩla ĩkwĩtha ĩyĩtwa Eden Mall. James Mbalũka, ũla nĩ mwĩkali wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nũnũelesya kĩtumi kya kwĩkĩa mwako ũũ vaa Wote, na ũla wĩthwa ivingũanga myanya ya mawĩa na kũendeea kwongela kĩlasi kya taoni ũũ wa Wote. Ũmũnthĩ nĩw'o tũkwambĩĩa project yitũ ya vaa Wote, ĩla ĩkwĩtha ĩ composite of a petrol station, na ĩketha yĩ na hotel, na ĩyĩtha yĩ na kũndũ kwa ũkomboethya na kũndũ kwa ũkoma na entertainment sya syana. It is a eight floor building project, na to expect ĩthele within a period of 1 year, na nengĩ project nĩndĩ kwambĩĩa ũmũnthĩ. O ĩngĩ, Mbalũka nũnũkũlya andũ ala me na ũtonyi kũtũmĩa ilovia syoo kwĩkĩa mĩradi mĩnene taoninĩ sya Ũkamba, ũndũ ũla ũkũkĩlya taoni ii na kũsyĩkĩa kĩwangonĩ sya taoni nene ta Eldoret na Nakuru na ila ingĩ, na vala andũ ma kũu maendaa na kwĩkĩa mĩradi mĩnene ya mbesa. Na ĩndĩ twĩtũngĩa mũvea serikali witũ wa Makueni, ũla ũtongoesw'e nĩ Gavana Kĩvũtha Kĩbwana, twasye kana nĩwencouragĩte investors kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Makueni, na ũkethĩa nĩtũkwata a serious support, nĩtũkwata serious support kuma kwa county, ithyĩ investors ala mũndũ ũla ũkwenda kũinvest kĩsionĩ kĩĩ. Kwoou kĩngĩ nĩkũlye andũ ala maitũ me kĩndũ kwĩ kĩvathũkany'o, namo moke ma invest kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Makueni na Ũkambanĩ in general. Nũndũ waenda kũla kũngĩ, ta waenda Rift Valley na kũla kũngĩ, wĩthĩa andũ ma kũu matwaa mbesa syoo kũu kwoo, nĩ kenda mamina kũinvest, ũkethĩa andũ namo nĩmaenda kw'o, na mbesa isyoka iyĩenda kw'o, na viasala iithi ngalĩko isu, na andũ ma kũu namo mayĩandĩkwa. Kwoou nasye nũndũ devolution nĩyo ĩtũtethetye tũkavika vu tũvikĩte, nĩkũlye andũ ala angĩ namo maelekelye mbesa syoo ala me na ũwezo ma invest kũu kwitũ Ũkambanĩ. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, maũvoo ma kĩviasala kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Vau nĩvo navika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendwanĩ ũsu wa saa 1:30, na ĩndĩ maũvoo angĩ ta aa wĩthĩwa wĩmakwata vaya mwendonĩ wa saa 3:30, vala ngũsyokethya studio nĩ nake Sharon Ndinda. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ndinathi vaasa nũndũ nĩnzyokethetye ndatĩka mbũthũ nĩ na ndakĩtalĩ ũla nĩ Doctor John Munywa wa clinic kya Mount Everest Nutritional Clinics. Tũneenesye maũndũ meũkonĩa ũima wa mwĩĩ, maũndũ ala waĩle kwĩka na ala ũtaĩle kwĩka, maũwau mũkũlĩ ala makũthĩnĩtye. Kwĩkala mĩtambonĩ, ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye.